sudah malam, ayo tidur. Oce muak. Hello. Aku akan menghilangkan ingatan sang putri. Bangunlah, bangunlah. Atau duingannya aku apa? Aku akan pengaruhi ingatannya. Iya, Vivi. Aku duingannya. Kau di rumah barumu. Tidurlah, ini sudah larut malam. Enggak. Aku nggak bisa tidur kalau nggak ada kuasoi. Tidur saja. Iya, cuma. Telayan. Iya, yang mulia, ada apa? Kamar Kelly agak kotor, tolong dibersihkan. Baiklah, yang mulia. Tuan Putri di mana ya? Aku harus segera melapor. Ayo kita temukan Tuan Putri. Yang mulia, bagaimana? Sudah ketemu belum? Kami belum menemukan satupun petunjuk. Tapi saya mencurigai penyihir Maggie karena dia itu memiliki sihir. Karena seluruh istana sudah dijaga prajurit kan? Kalau begitu tangkap penyihir itu. Tidak bisa. Dia itu cepat dan kami tidak tahu tempat dia berada. Tunggu apa lagi? Cepat cari. Baik, yang mulia, segera. Aku sudah mendapat telinga Raja Kelinci dan aku akan menjadi penyihir terhebat. Akhirnya setelah 10 tahun dikutuk sebagai manusia, aku kembali ke diriku yang sebenarnya. 10 tahun kemudian. Vivi. Iya, ada apa, Ma? Kita harus pindah sekarang juga. Oh, kalau begitu ayo kita pindah. Sepertinya Maggie meninggalkan tempat ini. Tapi aku menemukan sebuah peta. Sepertinya Maggie pindah ke Bukit Batu. Hei. Iya, ada apa? Ternyata memang benar Maggie lah pelakunya. Ini ada mahkota Tuan Putri. Aduh. Rumah kita di dalam. Aku capek. Aku tidur dulu ya, Ma. Ya. Kuharap prajurit itu tidak bisa menemukanku. Hah? Prajurit itu apa? Entahlah. Kelly, kamu di mana? Yang mulia, saya menemukan sesuatu di rumah Maggie. Mahkota Kelly. Lalu di mana Maggie? Sepertinya dia melarikan diri sebelum kami tiba di kediamannya. Tapi saya menemukan sebuah peta. Sepertinya Maggie sekarang pindah ke Bukit Batu. Mereka pun berangkat. Oh, Kembalikan Kelly. bagaimana ya? Serang dia. Tak mungkin kena. Kalau begitu bawa Kelly ke sini cepat. Baik. Tertangkap kau. Patahkan tanduknya sekarang. Tidak. Telingaku kembali.
Kelly. Ingatan Kelly pun kembali.